Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salam beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh, sahabat-sahabat droeneuh, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubang lé Allah di ateueh bumoe Allah. Jadi, lheueh geutanyoe pujoe Allah, salawat kepada Rasulullah dan seluruh ulama yang pengikut Rasulullah. Kemudian kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada al-mukarram gurée geutanyoe bersama Abi nyang ka neubimbing geutanyoe di segala hal. Kemudian kata-kata keumuliaan ulôn tuan kepada Abon di Cumeundak dan Abi di Panti Bayang dan Abi di Lom atau Abi Mansur dan Walid nyang pimpinan dayah nyoe dan seluruh gurée-gurée kamoe nyang ka neuseumeubeuet kamoe dan aneuëk-aneuëk kamoe, seluruh gurée kamoe nyang ka berhadir. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Teungku Geuchik dan Teungku Imum, dan kepada tamu-tamu kamoe nyang jiôh ka trok meuteuka keunoe, neujak bak undangan kamoe, seluruh gurée-gurée, bapak-bapak, teungku-teungku haji nyang ka seluruh undangan nyang ka trok bak teumpat nyang mulia nyoe, dan seluruh hadirin dan hadirat nyang ka beukumpul bak teumpat nyang mulia nyoe. Kareuna geutanyoe duek siat, lagée neubayang lé Abi, peunteng that beuet. Lagée neubayang lé Abi bunoe geutanyoe padub uroe teuk akan tatamong dalam peristiwa 10 Muharram nyang cukup le teujadi uroe 10 Muharram. Meunyoe nan 10 Muharram nyoe uroe nyang cukup teuleubeh. Dan nyang tafaedah geutanyoe beuet, beuet nyoe peunteng. Ya. Jadi, meunyoe geutanyoe beuet ureuëng muda ngon ureuëng tuha berbeda. Meunyoe ureuëng droeneuh mantong muda, neugét mondok nyoe beuet uroe dan malam, kareuna iéleumé nyoe peunteng. Dan meunan cit, iéleumé nyang geukeubah di Aceh nyoe lé ulama nyang awai peunteng. Ya, iéleumé nyang geukeubah lé ulama awai keupada geutanyoe ureuëng Aceh peunteng. Ya, pakriban peunteng, di lôn le lôn deungoe. Na nyang peureunah inoe geujak u Yaman atawa seubahagian, meunyoe keuhafalan bak gob mau tahu. Tapi seubahagian teumpat, le teumpat-teumpat ka geutinggai iéleumé alat. Tapi insya Allah meunyoe dayah di Aceh hana keubah iéleumé alat, iéleumé usul fiqh, iéleumé mantiq, iéleumé bayan, iéleumé ma'ani, nyan iéleumé nyang gunci that-that. Nyan. Pernah ureuëng-ureuëng nyang di lôn tuan, teumasok lôn di Al-Haris sidroe dokto, ureuëng cukup pakar. Gobnyan jiundang lé awak Israel, karena ubat gobnyan ubat herbal di awak Israel, meunyoe ubat nyoe dipajoh keudroe, ubat nyang meuracun dipeubloe keu tanyoe, nyang ka Israel. Jadi, meunyoe na dokto-dokto pakar meusia ubat homeopati dan ubat nyan jiundang lé awaknyan, jijak bak nanggroe jih, ubat nyan dipajoh keudroe. Jicipta ubat nyang meuracun keu tanyoe dipeubloe. Nyan akai Israel. Di antara laén, gobnyan geuteupeue basa awaknyan jimupat Abu Dok. Padahai nèk gobnyan ureuëng Aceh jikheun nyang paleng parah lam dunia Islam, teumasok Aceh. Pakon parah di Aceh teuka? Tapeuleueh nuklir han teumbus dayah. Peue sabab di Aceh na peundidikan, ibarat meunyoe kota jih jipeuleueh nuklir han teumbus nuklir. Lé nuklir nyang rayeuk. Ibarat paleng ceulaka ureuëng Aceh keuh, karena di Aceh han jeuet geutanyoe. Ureuëng Yahudi nyang nan ureuëng Nasrani meunan jipeugah, karena di Aceh na pesantren. Dalam pesantren leungkap ilmu alat. Dan nyan kurikulum di pesantren hana geutueng ata laén. Seukira di dayah nyoe tatueng peureunyoe buku karangan prof kita laén, cukup mangat jipeugah, tatiek buku nyan tipuroe ju. Nyoe keuh nyang susah awaknyan di Yahudi dunia dan Kristen dunia, nyoe keuh masalah karena dayah di Aceh hana meuneurima peulajaran seulaén keuneubah ulama awai. Keuneuk baca buku silakan keudroe, tapi nyang di dayah, lam kurikulum dayah, lam peuraturan hana teurimong. Nyan keuh nyang susah gob rupanya. Ya. Dari thon 70, Kristen Indonesia tiep-tiep thon na duek. Pakriban untuk menghancurkan Indonesia. Ya. Jeuet jikheun Aceh, pernah jikheun 50 thon, pernah jikheun 25 thon. Ternyata, jinoe hana kon Indonesia lé, jiba Vatikan, meuduek meunan cit. Karena saboh peunyakét kheun awaknyan nyang paleng han lheueh geutanyoe di Aceh, karena di Aceh bibit ureuëng syiek Quran. Bibit di Aceh pesan, pendidikan di Aceh han teumbus nuklir ibaratnya. Ji nuklir han teumbus. Jitiek buku segala-gala han jipakai di dadah. Peue makna jih Quran? Mantong tinggal ilmu alat. Seukira Quran nyoe bèk na pakai ilmu alat, uroe nyoe teupuru jih. Ya. Tapi karena ulama Aceh mantong pakai kaidah nyang keubah di ureuëng awai. Ya. Jadi, meunyoe nan ulama di Aceh, watèe geubaca ayat Quran memang hana that paséh, leubeh paséh ureuëng laén. Tapi geubaca jeuet, geupeubuet jeuet. Ilôn hana leupah ulama, ilôn leupah ulama nyang keunoe geutanyoe di Aceh. Di antara laén Allah Taala neupeutrön ceurita Zulkarnain. Neupeugah, ureuëng Zulkarnain nyoe raja dunia. Raja dunia peuet. Nabi Nabiullah Sulaiman dan Zulkarnain, dua nyang Islam, dua nyang kafé, Namrud ngon Bukhtanasar. Kiban geuceurita lé Allah, Raja Zulkarnain nyoe droeneuh nyan neurawön dunia, mengikuti seubab-seubab. Watèe trok u saboh nanggroe, "Ya Dzalqarnaini, inna Ya'juja wa Ma'juja mufsidu fil ard." Geutanyong lé ureuëng nanggroe, geujak ureuëng nanggroe keunan ramé-ramé, "Droeneuh Zulkarnaini, raja dunia, raja kamoe. Inna Ya'juja, bak saboh nanggroe, bak saboh nanggroe kamoe nyoe na saboh peunyakét nyang cukup dahsyat." Peue peunyakét? Ya'juj wa Ma'juj. Peue nyang geutanyoe peubuet jilang jihambat langkah geutanyoe, boh mita raseuki, boh agama, sigala-gala. Ék na jalan neubantu kamoe, insya Allah. Nyang peumintaan droeneuh neubenteng di antara kamoe ngon jak jeuet ngon mak jeuet, insya Allah. Meunyoe ka jeuet, padub ongkos jih? Zulkarnaini geujaweueb, "Malée lôn ngon Allah, lôn lakée ongkos bak droeneuh. Peungalaman lôn keu lôn geujok lé Allah luar biasa. Meunyoe ék jeuet neubantu lôn, pakriban kamoe bantu? Neuba beusoe, neuba teunaga, neutaát kiban lôn peugah tagun beusoe, lôn peugah alat peue-peue, alat tagun sigala-gala, beupatéh." Oh, insya Allah. Nyang talakée ongkos, nyang lakée kubantu gobnyan. Ya, jadi program kerja Rasulullah, pat program kerja Rasulullah geupeuteun Zulkarnaini. Zulkarnaini na cok ongkos. Meunyoe nyan Rasulullah na cok ongkos watée neuba agama, hana nyan program kerja Rasulullah. Ya. Lheueh nyan, hana lé Rasulullah. Rasulullah watée hana lé ini, neukeubah waris neuh. Teuh waris Rasulullah, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama nyoe waris para nabi-nabi. Kiban neupeubuet lé Nabi? Meunan, Nabi neuba agama na cok ongkos? Hana, peugah huköm, peugah sigala hal, hana cok ongkos. Ya. Meunan cit Allah Taala neupeugah di antara makhluk neupeugah bermacam-macam warna, binatang, ternak dan manusia, dan dabbah, mukhtalifun alwanuh, berbagai model warna tantu, tapi innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Nyang bak Nabi din, nyang na takot keu Allah nibak hamba Allah, neupeugah lé Allah, droeneuh ulama. Nyang na biet takot keu Allah nibak hamba Allah, ulama. Nabi neumarit ulama waris ngon para nabi. Kiban bak Nabi peugah agama na cok ongkos? Ha? Hana, nyang inoe tajak kalon. Nyan Nabi watée neupeugah ka droeneuh geulantoe abu nyan, nyan Mesir di pimpinan, tatanyong padum Abi tu sibuleuen teubat cok nyan. Padum sibuleuen? Nyan. Hana ulama Aceh nyan hana kuat jak tanyong. Ban that ka pimpinan, ban that gurée di dayah, padum sibuleuen? Nyan hana pat jak tanyong. Hana. Meusaboh tiya hana. Jadi, nyan ban ulama Aceh geubaca ayat Quran jeuet, geuamal pih jeuet. Ulama Aceh ka cicém. Meunyoe cicém, takalon bak rumoh nyang cicém. Beureuloh nyan hana lakoe jih atau tiong. Watée trok na, syara-syara umat Islam, wajéb seumayang, wajéb puasa. Na jipuasa tiong. Lé seumayang, ipeugah jeuet, jiamal han jeuet. Tapi ulama Aceh baca Quran jeuet, geuamal pih, geuamal mantong jeuet. Nyang nan meutakui mantong beureukat ngon ulama nanggroe tanyoe, walaupun ageng geuh teutak-tak keu kamoe keu ageng, banyak ulama, ageng ulama, ya. Dan ageng kan jeuet cit kan? Tapi nyang pokok jih, oh, na mudah rezeki, mudah keudroe jih. Nyan Abu Bakar bèk nyan, ya, tajak kalon, na peungoh jak bantu nyan duek lé harta nyan, na peungukuran nyan teuka. Hana. Yoh gaséh Abu Bakar ngon kitab, dak kaya teuh, peue na goe neujak bantu, neujak peuseulidiki nyan duek buah tanoh nyan. Nah. Hana. Nah, hana santeuh. Ya, jadi, ban that Abu Khalil Haddad teutap buet neuseumeubeuet, buet mantong agama 100%. Jadi, meunyoe na ulama Aceh nyang tapeugah, kon cicém. Watée geubaca ayat Quran, geubaca peue jeuet? Geuamal peue jeuet? Tapi meunyoe cicém, dibaca leubeh cara ngon hana. Hai tukang peubuet. Nyan agama. Bukan main Tuhan kan dia cit. Ayo kawan, kita angkat bersama. Dia sepak bola cit. Nah, peugah dia. Nah, jadi meunyoe nan, nyan keuh nan rahmat Allah nanggroe geutanyoe, lagée haba neupeusan lé Abi, sayang agama nyoe, meunyoe nan tasayang, geutanyoe tabeuet, aneuëk pih takirém bak teumpat beuet. Ya, nyoe kheueh punca seulamat geutanyoe. Karena dalam iéleumé nyoe, lhée boh iéleumé nyang fardhu ain bak tabeuet. Jih lôn tuan peugah kaidah usul fiqh dan sebagainya, alat-alat nyang beuet mangat meutueng bahan nyang asli. Mantong han mungken tajak u laôt. Na peureulée alat. Na ulôn peugah, sayang teungku-teungku di Aceh. Neujak beuh umu aneuk miet lôn. Dan meuseubut Quran ngon hadis, geupeugah makna, geupeugah geupeue siat ka malém jih. Nyang geujak bak umu, geujak bak apai ileumèe usul fiqh, geujak peugah mantek, geujak na apai lam musara. Kan teubeuh umu aneuk. Teuma ilôn lôn peugah, sang dang tajak u laôt pih, peugöt buet di wilayah, lampu sorot dan sebagainya, kan membuang-buang cit waktu nyan. Pakri kiban? Nyan, tajak, nyan, tanyoe hawa keu ku'e, taduek banda, tagrôp lam laôt tabang, takuek keudroe teuh. Bèk meulalu, bèk pakai alat, bèk sapeue pih. Teuma meunyoe tatem lagèe nyan, peue, geutanyoe that keu peulangkot, kan. Nyang bahaya, bila laôt tabang nyan, geutanyoe itu waktu. Tapi meunyoe pakai alat, nyan keuh meunan jak beuet di dayah pakai alat. Deungon tapakai alat nyoe, nyoe ban manfaat jih. Nyan han gadôh. Nyan. Inti ileumèe nyang peureulèe tabeuet ablah keu lhèe boh ileumèe. Ileumèe nyang fardhu ain. Nyang peurtama, tabeuet ileumèe tauhid. Deungon tabeuet ileumèe tauhid, taturi Allah. Lheueh nyan, geupeugah geutanyoe neupeujeuet lé Allah. Takalon nikmat Allah. Nyan ban tabeuet meutuwö ngon akal nyang beureuséh. Ata geujok lé Allah keu tanyoe, lagèe neupeugah lé Abi, sibagai khalifah, raja keu tanyoe. Di muka bumoe. Lheueh nyan jeuet keu raja. Modal duek lam donya tujoh boh anggota geujok. Mata, jaroe, gaki, geulinyueng, lidah, mata, nyang geupeudeuh mandum lé Allah. Dua rayeuk, taulang teuk. Tapi meunyoe hana tabeuet, hana deuh, sangkang hana rayeuk nikmat Allah. Boh tacungke mata atau gadôh. Geutanyoe na péng teuh limong boh gunong meuh. Na pat padub laén tajak boh. Nyan meukat lam mata. Jeuet peunteng ureueng jih padum na, padum video-video likot. Geuboh Pak Presiden nyan Pak Gus Dur. Hai biaya negara kon sép, keunong ngon jak peugöt mata nyan, nang ngon peugöt. Hana pat dan tahu nikmat nyang ka geujok lé Allah. Teukeudi ka gadôh geulinyueng teuh. Gadôh peundengaran, na péng teuh 200 juta triliun, na pat taboh. Mangat tateupeue nikmat Allah ka geupeubuet bak tanyoe hana perbandingan. Mangat tabeusyukur lagèe nyoe cara. Jadi ban taturi Allah, tateupeue meunyoe nan peue nyang ka geuwajéb lé Allah di tanyoe, wajéb seumbahyang. Nyan, bah lheueh jeuet tapaih ileumèe iktiad, ileumèe tauhid, iktiad imam tu. Ka payah meurunoe seumayang ka geuyue lé Allah. Payah seumayang, payah puasa, payah tutup aurat. Cuma nyang dakwah Nabi lagèe Abi peugah. Hi ureueng kaya, tapi ka siap duek mubazir hana ngon bloe kaya. Nyan ban bèk tapike ureueng kaya hana kaya, hana. Meunyoe hana beuet, hana beriman kepada Allah, hi ureueng kaya nasib ureueng gasien. Nyan. Tapi nyoe ban tabeuet, mudah-mudahan taturi Allah, sehingga payah buet lagèe geuatô lé Allah, leupah seumayang, tapeurunoe syarat dan rukun, ya, kiban syarat seumayang, dan rukun seumayang, kiban tabuet mangat sah seumayang. Nyan meunyoe tabeuet, kitab Tuhfah jeuet tatangkèk, hana manfaat lom. Pakri sifeuet beulhèe peue. Nyang beuet ileumèe tasawuf saboh teuk. Peue teuma faedah meunyoe taseumayang? Kiban uroe han taseumayang, barô yakin roh taseumayang. Ya, berarti jeuet paih seumayang, meunyoe hana ileumèe saboh teuk, jeuet beu-o teuk. Ban ka lheueh tabeuet, taturi Allah, tateupeue peue nyang liyô lé Allah. Peue faedah bila tapeubuet lagèe liyô lé Allah? Ya, singoh Yaumil Mahsyar, geutanyoe geuduek lam donya geupeukeunyan tujoh boh anggota. Singoh watèe tateungoh u mahsyar, ureueng nyang ba peukeumah udép geutanyoe lagèe geuatô lé Allah, jeuet lom keu manusia. Peue nyang ka geupeukeunyan uroe lam donya, geuteutapkan. Nyan mata lagèe soe, dumpeue lagèe soe. Ureueng nyang hana siap jeuet keu manusia, ladôm jeuet keu manusia, teulah that-that jeuet keu manusia. Geutanyoe udép lam donya, ladôm teulah jeuet keu manusia. Meunyeusal. Nyan kiban meunyeusal? Dak meujeuet keu keubui, tan sibok mangat tajak pohon nyang galak teuh. Meunyoe jeuet keu manok ilèe phon. Ha? Di manok agam, mandum manok inong. Dalam baru jih. Di manok agam, mandum jih. Tajak geutanyoe lam gampông di boh idong, di boh buet laén. Takalon batèe luwah blang. Cukup beusatu lembu-lembu kan. Ho nyang jak sama sepakat. Ateueh jalan jih, agam bandum leumo inong di dara barô jih. Di leumo inong bandum leumo agam linto jih. Ha? Cukup beusatu. Lheueh nyan kalon lé ureueng nyan, jih awak nyan keu jak mita desya lam jak lam donya nyan. Peue tamasya, jak tamasya. Piknik, daum donya geukalon, trok bak ureueng rumoh peulara bui, di bui agam. Eunteuk itreun lam geupôh jih, bandum bui nyan, dara barô. Di bui nyan watèe kalon bui agam, linto jih. Allah. Meunyeusal that jeuet keu manusia, seukira jeuet keu bui kan cukup mudah. Ujeuen neugara Aceh na maju. Na maju teungku neugara Aceh? Na? Hana, hana maju. Ureueng maju soe? Nyang cék di dunia, Amerika, Inggris, Perancis, Rusia, Cina, Australia, Singapura, eh? Nyan ureueng cukup maju. Kiban teukalon ureueng maju? Di Rusia na awak maju? Na? Na, nyang na awak koh Amerika lah, katanya. Seumaju-maju neugara, Indonesia, nyan awak bunoe. Awak maju, Eunteuk geuraweue donya, boh inan lom, meunyoe dikalon contoh bak bui bunoe, meunyoe teupat ureueng ngon bui hana tuho cok lé, nyan keuh maju. Di bui nyan, wai teuntreun nyoe linto jih. Eunteuk cok ureueng seupôt ka jih linto jih. Di bui agam, beurah nyoe di dara barô, teuseupôt ka jih. Nyan ka nyang nan peugah ureueng maju. Jak, beungoh ka nyang inoe peurumoh nyoe. Eunteuk cok malam ka peurumoh jih. Teukah, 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 meunokah. Itulah orang maju. Kiban jatuh teudah nasib ureueng maju, nyoe tak taba bui lom hana trok. Nyan ka maju. Nyang di Rusia tabangga geutanyoe. Ya. Pakaian, takalon. Meunyoe di Amerika hana tu'oh pakai pakaian, di kayèe hana jijép. Tapi meunyoe geutanyoe kebanggaan Indonesia, ureueng Papua, dia hana pakai kain, dia ék kayèe, dia kawan dia maju. Ya. Meunyoe naseb maju tacok jinoe, trok masyarakat iban. Nyan peureulèe tabeuet ileumèe tasawuf. Peugah akibat. Teugeunsyat lam ruh. Rabbi, peugah bak Allah, bismillahirrahmanirrahim. Rabbi, lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Soe nyang beupaleng peurintah Allah lam dunia, watèe teugeunsyat u mahsyar, Peugah bak Allah, "Rabbi, lima hasyartani a'ma?" Ya Allah, keupeue neujilông uroe nyoe hana lé aneuk mata? Sangkalan lôn nyang lôn ureueng jak jeuet ngon tapak, mumat jeuet ngon jaroe, meungieng jeuet ngon mata, deungoe jeuet ngon geulinyueng, peugah jeuet ngon haba. Uroe nyoe, sapeue hana lé, ya Allah? Rupa trok bak rupa, ka hi rupa bui. Karena lam dunia hék, glak teuh manusia, teulah teuh manusia, hawa teuh bui. Udah, udah makan. Ya Allah, peue nyang hana neubi lé? Geujaweueb lé Allah, lagèe kah ka duek lam dunia, ka tuwoe peurintah lôn. Ka tuwoe segala-gala peue nyang lôn. Ilôn pih uroe nyoe lôn tuwoe. Peue nyang geupeurintah lôn tuwoe. Nyan na faedah rayeuk iman, na faedah rayeuk iman deungon lagèe geuatô lé Allah. Nyan phon. Jangan geubuet ubah-ubah masuk bak neuraka. Trok bak binéh neuraka, geutiek saboh-saboh. Ureueng tiek mau tahu. Teungoh ureueng tiek geutanyong. Watèe geutanyong, geutanyong lé Allah bak malaikat. Geutanyong lé malaikat, "Alam ya'tikum nazir?" Hai, kah meuneuk cot-cot lam neuraka. Jameun watèe ka duek lam dunia, na troh nazir, phon droeneuh Rasulullah nazir. Dan nyang waréh neuh, na trok ureueng jak peugah soe nyang taat Allah geubri syeuruga. Soe nyang maksiat keu Allah, geucot-cot neuraka. Qalu bala, seuôt, bahkan kamoe deungoe nyan na. Tapi kamoe sulet, kamoe anggab remeh. Teungku peue takue, nyan na teupeu jibah seumayang nyan. Ureueng beriman, nyan teungoh tiep seumayang, tapi teupeu that. Kamoe peusulet, kamoe anggab remeh. Barô geukheun lam sana, qalu, "Lau na'qilu au nasma'u ma kunna fi ashabis sa'ir." Ya Allah, seukira jameun lôn deungoe naseuhat, lôn tem beuet. Lagèe naseuhat Abi uroe jih jameun geuyue beuet, tapeubuet lagèe geuyue lé Allah. Hana lôn rasa uroe nyoe rupa hana hi lé manusia, tamong lam neuraka hana teubiet-teubiet lé. Barô takheun, qalu, "Lau na'qilu au nasma'u ma kunna fi ashabis sa'ir." Seukira, ya Allah, lam dunia lôn tem deungoe naseuhat, lôn tem seumiké peue lagèe nyoe akibat, padahai lôn peugah ka leubeh. Lôn na peunyesalan. Nyan, meunyoe nan nyan geukheun nyang peugah lagèe nyan peue? Ilmiah tasawuf. Di manoe ayat Quran, manoe hadis. Di tanyoe kan bangkai ilmiah tasawuf, ka remeh. Padahai nyoe dalam ilmiah tasawuf, tabi mutiara lagèe tabi tubuh. Di buah hana mutiara, karena hana meunuyueng. Tapi ban ka tateupeue meunuyueng mutiara, nyan keuh jeuet saboh ilmiah wajéb tabeuet fardu ain. Trok lam neuraka. Geutanyong lé malaikat. Geutanyong lé Allah. "Ma salakakum fi saqar?" Saban kah keunoe lam neuraka? Saban keuh? Jaweueb, "Lam naku minal musallin." Kamoe lam taduek lam donya kon ureueng seumayang. Manggap remeh seumayang. Kon ureueng boh zakeuet. Kon ureueng puasa. Kon ureueng beurhaji. Kamoe peugah hana wajéb lé haji. Kon ureueng tundok peurintah Allah. Nyan, ma salakakum fi saqar, soe ba keuh keunoe lam neuraka? Kamoe kon ureueng seumayang. Nyan, jeuet phon tabeuet tauhid. Dan nyan, tabeuet seumayang nyang ka geuyue lé Allah. Peue teuma manfaat? Jih ban. Han keunong peuristiwa nyang cukup dahsyat, nyan kheun ilmiah tasawuf. Trok watèe jikheun lam apui, jikheun lé neuraka, "Lôn apui, lôn amal kah, wa ka sia-sia hak Allah, ka cit-cit. Simiet aneuk mata geubri keu kah padum yum." Nampak kantong, lidah dumna yum, nikmat Allah ka cok. Geulinyueng dumna, ka tho donya, sigala-gala na bak kah. Lidah na, jam tapak jih, ka tho goe jih, sigala-gala. Dumna nikmat Allah nyan. Nyan aneuk mata meunyoe tabloe, gadôh sineuk, iban tanyoe kah, 200 juta triliun jih, hana pat bloe. 100 juta geudong meuh, Nan jak bloe aneuk tahan bak gob. Nyan. Tapi dikah nyan duek tabeujok nikmat ya Allah ateueh badan, geuboh ngon nyawöng, geuboh ngon akal. Ka sia-sia hak Allah di watèe leuhô. Nyoe keuh lôn amalkan, wak ka sia-sia hak Allah di watèe leuhô. Nyan duek dari nikmat Allah. Han tapeubuet. Nyan ban dikheun lé apui. Trok asa dikheun lé apui nyan. Lôn amalkan, wak ka sia-sia hak Allah di watèe asa. Trok watèe maghrib dikheun lé apui nyan. Rupanya apui nyan nyoe keuh amal droe teuh. Nyan ngon seumayang, ngon puasa dikheun, ngon zakeuet dikheun, lôn singa. Binatang nyang ka ramé that-that, mandum apui. Lôn singa. Lôn amalkan, wak ka sia-sia hak Allah, geupeurintah zakeuet han taboh, geupeurintah haji han tajak. Ka lôn thon hareuta. Nyan soe keuh? Nyan binatang nyan jeunèh amal droe teuh dan masa gob. Nyan keuh jeuet beulhèe boh ileumèe nyang leungkap jeuet teuh, ileumèe tauhid taturi Allah. Dan nyang tateupeue peue geupeurintah lé Allah, dia sunat sama dengan. Peue ganjaran nyang hana teuntèe? Nyan. Jeuet lhèe boh ileumèe nyoe fardhu ain. Ban tateupeue lagèe nyan ganjaran, meunyoe nyan rôh tateupat seumayang. Tajak seumayang, tateupat, ci neudeungoe Fatihah lôn siat ilôn na lôn. Teuh ngon syarat, teuh ngon rukun, sehingga lam yakin tauroe. Karena seumayang nyan kan geudok keudroe teuh. Nyan, meunyoe nyoe keuh faedah tabeuet lhèe boh ileumèe, tapubuet ibadah nyan kon keu Allah, kon keu gob, keu droe teuh manfaat. Meunan cit trok lam syeuruga. Rupanya nikmat syeuruga nyan mandum hasé keurjaan geutanyoe geupeugöt lé Allah. Barô tapike, seukiranya duek balasan geubri lé Allah, beuleubeh yakin lôn keurjakan. Ya, meunyoe na, nyan sabab wajéb tabeuet lhèe boh ileumèe. Nyang peutama ka taturi Allah. Dan nyan Allah Taala ka geuyue peubuet, geuyue peubuet peue nyang wajéb dan sunat, ka geuyue tapeubuet. Dum ka tatu'oh peubuet hana jeuet yakin, peue akibat? Meunyoe tapeubuet peue laba, han tapeubuet peue rugoe. Nyan, jadi meunyoe na hikmah jih taulang lhèe boh ileumèe, meunan cit hidayah bunoe alat jih mangat asli meuteumé meunyoe mantong aneuk muda geutanyoe nyoe sabab tamabét beuet hidayah. Nyan jih tabeuet lhèe boh ileumèe alat ngon beuet nyan geupeurunoe. Tapi meunyoe maklum geutanyoe duek di desa, peuteupat jak seumayang teuk, ngon lagèe droeneuh teungoh muda hase. Tapi meunyoe geutanyoe teungoh muda, nyoe mabeh. Ya, bak ulôn tuan, tapadai inoe, leubeh lôn tuan meu'ah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا قلبا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pak Reza, mulai kenapa? Pak Reza. Tu, tu nang ni tu. Ada sikit dua. Macam belum nanti. Hah? Babinoe deh ji. Man. Buah teh, buahnya. Isyarat bahawa sama jenis manusia tengah. Murah naik. Nah, ni ada ni, ya. Eh, malam dulu, eh. Kena kurang dah makan. Di dalam kegelapan ilmu pengetahuan. Kata-kata keikraman, kemuliaan geutanyoe dayah Husnul Huda, yang that terutama kepada gurée geutanyoe bersama selaku pembukaan acara ulang tahun dayah Husnul Huda. Sebagai keberkatan, geutanyoe minta kepada rahmat juga kata-kata keikraman lôn tuan kepada santri-santri dan kepada dewan-dewan guru.